Puilano Chobani Takhok Taibhuk Song Tipra Hasteni Silai Balai Choba Khonai Lenglao Phaijak Tai Chungno Maicharanai Tei Kharanai Chobanai Thei Kolom Thei Jora Tuirpc Chobanai Rokno Tai Sini all Tuirpc strike Dormogoto Manjak Nai Rokno Tuirpc Tei ARJ Sini Joto Central Committee Rokno Kakaham Tei Chiba Yafaro Kabang Mono Borokno Hor ni sekangon tangi tongkya tai baksa masau masa yanka baksa ai tangka asugono baksa ba paifan sopai kana haifano norok maike jora roi nai thok laika o sini all Tuirpc strike no ambagai norok ni o jora roma bai sini belai no kahamungka sengje salaimani abo batai agin thaijak emon tebo kahamke abo khlaijakka seng boibai musujakpono haimia sajakpono haimia seijakpono seng boino saya sini thansa seng nukha sengno kebangai tathana hanai saklaifano hapono borok phaikya baksa to abono kefan phayang kana abono ang sanan thangya tamukhe oro obosai seng jechukmani jesimani jerengmani seng khlailaijawo jara sia busiawi thansa hani tongai rok thansa ke jesam khlaimano ama haike kok silei samano seng nakarei siribo ba khomarei ro ambagai seng faidi oma haini bagai ang hambai rana bagai se specially strong block ke Jambuijala ba Sibaijala district tai logi tebo hamai marwo sini print media electronic media ni news agency notice news Hindi Bangla joto kothoma sanai saklainai chini khorong tongkhana srang jati tongkhana kok Tuirpc tongkhana dongor tongkhana kabang mano abo bung manbai tongo borno belai hambai naithokke kahamke je kothoma borok saka saklaika sirika borno belai ke hambai borok haino sumai baksano Tuirpc hor sal je nangman kothoma no borok kahamke phunoka borno belai ke hambai.